Raamid ja härrad, tüdrukude poisid, et rõõm teid näha taas siin järjekordsel Restart Eesti kohtumisele, et mõtleks nagu ära ka, et selline tunnetus on, et siin üle kogunevad inimesed, kes on üht või teistpidi nagu jõudnud selle aru saamani, et tegelikult me oleme kõik toredad ja meil võiks olla tegelikult palju paremini, aga vead on süsteemis. Ja ilmselt meil kõigil mingisugune kidi on kuski kingas. Et tänaseks meie ankrumeheks, võib nii öelda, ütleme siis lipuhoidjaks ja ankrumeheks, on siis Alar Tamming, kes oma hariduse poolest on siis nii keemia teadus kui psühholoogia tegelikult. Aga paljud tunnevad teda hoopis tänu sellele, et ta on majanduses väga edukas olnud ja seda tänu sellele, et ta ei ole majandust kunagi õppinud. Ja tänaseks teemaks, täna on mitu teemat, väga sisukas tuleb, üheks on siis nii-öelda see peak oil, nafta lõppemisteema, teiseks valdkonnaks on siis majandus ja ilmselt vaatame ka natukene psühholoogis. Tere õhtust, minu nimi on Alar Tamming ja minul on kaks sellist huviala, ütleme niimoodi, üks neist on psühholoogia ja teine on majandus ja mõlemad pakuvad mul huvi selliste nõnda nimetatud piirialade pealt, et psühholoogias need alad, mis ei kuulu mainstreami alla, eelkõige alateadvus, inimese areng ja ütleme Freud, Jung ja sellised teemad ja majanduses ka need teemad, mis on nagu mainstream meediast kõrval. Ja ma olen hakkanud aru saama, miks nad on nagu kõrval mõlemal pool, sellepärast, et nad tekitavad inimestele ebamugavust. Aga et ebamugavusega hakkama saada tuleb öelda psühholoogias öeldakse, mis on alateadusest tuua teadusesse. Ehk teiste sõnadega ma püüan välja tuua majanduses olevaid kitsaskohti praeguses loengus ja anda teada seda infot, mida muidu ei ole. Ja viimane asi, mis mulle endal on nagu suurt huvi hakkanud pakkuma, on ehk peak oil, nafta tipp. Kas keegi on teist lugenud globaal pohmelust raamatut? Üks inimene on lugenud, sest väga paljuski minu nii-öelda esimene osa põhineb sellel raamatul. Olen palju mul aega ja siis teiseks ma tahaks rääkida natukene nii-öelda majandusest, miks pärast meil seisab ees suur kriis ja millest nii-öelda pääsu ei ole. See hakkab muidugi ka nafta tipust. Nii-öelda, mis tähendab termin peak oil kõigepealt? Peak oil tähendab seda hetke, kus pool maailma naftas on ära kulutatud. See ei tähenda, et nafta hakkab otsa saama, see ei tähenda, et naftat enam ei ole samada. See tähendab seda, et pool on otsusand. Küsimus oli üldse selles, et kas peak oil tuleb või ei tule. Siin maailmas kahtlust ei tohi olla. Tegelikult on selge, et ta tuleb. Millal ta tuleb? Küsimus ongi selles, et tegelikult on ta juba käes. Kohe ma näitan teile ka ajaloost. Aastast 2005 ei ole praeguseks hetkeks enam nafta toodang kasvanud. Viimased 8 aastat on ta olnud praktiliselt sama. Muutused on olnud 1-2%. Selle koha pealt on maailm praegu esimest korda inimkond enne olematus olukorras, kus ta peab hakkama saama kahe suure probleemi kõhaegselt. Esiteks nii-öelda see peak oili ehk naftakriisiga, mis on kätte jõudmas osaliselt ka käes, ja teiseks nii-öelda võlakriisi nulliga, mille taolist ka maailma ajakas kunagi on olnud. Majanduse koha pealt võib öelda seda, et senised kriisid, mis on olnud, on kõik olnud lokaalsed. 1929. aasta Ameerika kriis oli ainult Ameerikas, ainult 5% elanikkonnast oli aktsiaturgudega seotud, siis praegusel hetkel on nii, et võibolla 5% maailmast ei ole seotud aktsiaturgudega. Nii et see, millest ma räägin, puudutab praktiselt absoluutselt kõik inimesi. Kõigepealt kolm sellest põhialust. Esiteks, nafta on hädavajalik kaasaegse tsivilisatsiooni toimimiseks. Et kui me vaatame siin ruumis ringi, siis kas keegi oskab ühe asja ütelda, mille tootmiseks või transportimiseks ei kasutata naftat? Ma arvan, et praktiliselt mitte. Sellepärast, et 90% transportis toimub naftaga. Kui rääkida kogu energia kasutusest, siis inimkond kasutab naftat on 40%. Kivisüsi on 30%, gaas 25% ja tuumaenergia on üldse suur perspektiivne, nagu on öeldud, on ainult 2%. Ja taastuvatel kütustel on 4%. Nii et fakt on see, et me oleme igate pidi sellise nafta süstla otsas, siit meil hetkel nagu pääsu ei ole. Teine on see, et nafta ei ole taastuv ressurss, vaid teda on lõplik kogus. Teda juurde ei tule, mitte midagi nagu parata ei ole.
Big Oili kohta on väga erinevad teooriad. Ütlen kohe juurde, et näiteks OPEC, nii-öelda need naftatootjad Araabia riigid, kuna nemad ei ole Big Oilini jõudnud, siis nemad seda teemat absoluutselt käsitle, ütlevad, et see on täielik müüt. No, samas ütleme, iga terve mõistusega inimene saab aru, et kui on olemas piiratud koht, piiratud ressurss, siis ei ole võimalik seal nii-öelda piiranguteta kasvada. Et teiste sõnadega praegune majandusdogma, mis räägib kogu aeg siuksest kasvust 3% ja 2% ja 4% ja maailma majanduskasv on aegustunud, on loodusseadustega vastuolus. Maa peal, kus on olemas piiratud ressursid, ei saa olla piiranguteta kasvu. See on nagu, peaks olema nagu aamen kirikus. 2005 jõudis siis nafta tootmine tippu, ta püsib siia maani seal ja prognoositakse, et ta püsib aastani 2015. Alles peale seda on oodata võib-olla langust. Ja võib-olla pruugi kalgu langust tulla, et küsimus on ju selles, et kui on piiratud ressurss, on kaks võimalust. Kas seda hajutada pikema aja peale, et tarbida vähem või lihtsalt tarbida kõik ära ja oodata ja loota, et tulevad mingid teised alternatiivsed kütused. Et lõpus ma räägin mõnedest alternatiivsetest variantidest ka, et ütleme, ühest ja selgest lahendus praegu nafta tipule ei ole olemas. Teiseks, mis on langenud juba aastast 1980 nafta tootmine ühe elaniku kohta. 1980 toodeti 5,3 barrelit ühe elaniku kohta, siis praeguseks on see 4,7. Nii et juba maailmas ühe elaniku kohta nüüd elatustase langeb. Muide, normaalse majandusmudeli järgi peaks praegusel hetkel nüüd tootmine kasvama, et noh, siin majandused, aga normaalsed majandusmudelid noh, nafta puhul ei ole. Ja see on ka üks põhjus, miks on ka praegune rahandus ja finantskriis, sest on tekkinud mulje, et kui sa raha, et raha on ka energia, et raha ongi majandus. Et kui sa raha juurde toodad, juurde trükid ja juurde lased, et siis läheb majandus käima. Tegelikult hakkab kõik pihta ikkagi energias ja sellele, ütleme, tänapäevased majandusmudelid ei põhine. Juba 1927. aastal üks ameeriklane kirjutas raamatu, et tuleb ära unustada nõudmise ja pakkumise kõverad. Et teid ei näita mitte midagi, et tuleb kogu majandus peaks tunnema energiatootmise energiamahukusele. Sest energia enda tootmine nõuab ka energiat. Ja ma pärast näitan teile ühte graafikut, mis moodi näitab, mis moodi nafta tootmiseks kulutatav energia on kogu aeg kasvanud. Ja on olemas mingisugune piir, mida meie tsivilisatsioon kui kompleks süsteem ei suuda vastu pidada. Ja me oleme sellele suhteliselt ligidal. Aga natuke nüüd selle Big Oili kohta näitan mõnda nüüd ajalugu ja mõnda graafikut. Esimene mees, kes selle nagu kirja pani, oli Hubbard 1956. Ennustas ette, näete, et see oli siis nüüd produtseeritud, teadaolevad ja nüüd tulevikavastused. Ta ennustas suhteliselt täpselt ette 50 aasta peale, milline on Big Oil. Tema pakkus välja 2000-2010. Umbes selle järgi on ka uute maardlate avastamine toimunud. Kindlasti vastuväited on see, et juba Big Oilist räägitakse 150 aastat ja mitte midagi pole juhtunud, aga vaatame parem natukene fakte, mina ütleks, et on juhtunud ja väga-väga palju. Nii et see roheline, nagu näete, oli selleks hetkeks teadolevad reservid ja ülend on nii-öelda hiljem leitud reservid. 1956 ennustas ta kõigepealt ette, et Ameerika jõuab 1970 nafta tootmise tippu. 1956 oli Ameerika kõige suurem nafta tootja maailmas. Praegusel hetkel on niimoodi, et USA enda naftast jätkub tal ainult 3 aastaks, kui ta ülejäänud maailma naftat ei kasutaks. Selline väike fakt. Kui ta nüüd saab kogu Iraagi nafta endale, noh, siis seda saab pikendada teda asja 15 aastaks. Ja väike graafik, mis moodi oli siis nüüd Ameerika nafta tootmine, nii et Hubbard eriti palju seal nagu mööda ei pannud. Maailma nafta leiukohtade avastamistipp oli 60. aastatel, 1960-70. Ja nüüd näitan nüüd tähtsad graafikud, mis on väga hästi selgelt näha, mis moodi 1960 on naftat avastamine tipus olnud, siis oli kõige suurem selline optimistlik noot, et nafta ei lõppe otsa, sest me avastame kogu uusi maardleid juurde. No, loomulikult on see, et selline naiivne jutt ei saa kaua püsida. Selliste uute maardlate avastamine on väga tihti ikkagi ka ajalehtedes esikülgedel olnud, et nüüd me oleme leidnud, toon ühe näite, et viimaste aastate suurim nafta leid oli Põhjameres, Statoil leidis selle, mis oli 1 miljard barrelit. Ja see on kindlasti väga suur arv, aga sellise, et selle arvu suurus teada saada tuleb teha lihtne jagamistehe, palju me päevas kulutame, päevas kulutatakse 33 miljardit, mis tähendab
üldse kolm, ma pean nüüd natuke arvutama, aga ta põhimõtteliselt jätkus sellest 12. ööpäevaks. Nii et see, mis avastati, ütleme viimase aja suuremaid avastusi siin meie kandis. Kõige suurem, mis on ütleme viimasel 10 aastal olnud, oli Mehiko lahes, kus oli 8 miljardit barrelit, sellest jätkub 3 kuuks. Nii et uute avastustega ei ole mitte midagi teha, et prognoos on väga selge, uusi avastatakse, aga see ei päästa meid antud olukorrast. Ja loomulikult USA on siin see üks nii-öelda põhilisi, sest tema vajab praegusel hetkel 25% maailma naftast, selleks, et toimida nii. Ja kui kogu maailm tarbiks sama palju kui USA, siis on öeldud välja selline arve, et siis jätkuks kogu maailma naftast 3 aastaks. Nii et, USA-st järgmine on. Hästi suured on ka Hiina ja India arvuliselt. Mõlemad on ka süsinikdioksiidi tootmise koha pealt maailmas praktiselt esikohtadel. Siin koha peal ma tahangi rääkida, et siuksest uuest teisest terminist, kas oli mingi küsimus? Ei, ma tegelikult tahtsin, kas te rääkida sellest ka, et USA-s endas on naftatootmine viimalt paar-kolm aastat väga kiiresti kasvanud ja nad ise arvavad, et selle kümnendi lõpuks nad on nafta eksportid. Ei ole nafta ekspertiis. Ei, ma olen sellest asjast kuulnud, aga ma räägin praegu neid nii-öelda leitud arve ja palju maakera tarbi ja mul on nagu kahtel selles numbris. Et siin võiks muidugi vaadata neid. On erinevaid arvamusi nendel teemadel. Ja no, kindlasti. Võin vastata. No, nii palju kui olen kuulnud, siis mitte naftat eksportiva, vaid tänu ka gaasile, mida nad siis frackingu kaudu saavad, võivad nad jõuda üldises energias balansini või selleni, et nad on surplus country, aga see ei muuda nende nafta bilanssi. Energiapuum on eelkõige just nimelt maagaasis. Ei, ma tean seda, aga ma lihtsalt natuke ühistasin. Ma tean, kui see on seda, et nende nafta toob kasvaselt. Ma arvan, et teeme niimoodi, et teeme nagu selle loekoos ära. Pärast võime arutada, lihtsalt minu eesmärk on rääkida fakte, et fakte võib kõiki kontrollida, neid võib erinevalt interpreteerida. Noh, näiteks selline fakt, et Ameerika strateegilise reserve jätkub neil 9 kuuks, mis tähendab seda, et Ameerikal on kindlasti vaja, et pidevalt tuleks naftat juurde. Aga kust on see Bitcoin ja milleks ma seda ka veel räägin, et kindlasti olete kõik kuulnud sellisest klubist nagu Rooma klubi, mis 1972 avaldas raamatu Limit of the Growth, kus ta ennustas ette, et ütles, et põhimõtteliselt ütles väga lihtsalt, et 21. sajandil aastast 2010-2050 jõuab maakera, ütleme nüüd, sivilisatsioon, kompleks süsteem igal juhul kriisini. Et ja ta ei, see raamatus ei ole sugugi kirjas, et ütleme, nafta viib sellele kriisini või inimpopulatsiooni kasv. Ta ütles, et neid asju on nagu mitmeid, alates nüüd majandusest, pangandusest, toiduainete tootmise kriis või taastumate ressursside lõppemine. Ja selle juures on selline huvitav asi, nagu sa välja toodi, ma toon sellega pildi kohe internet sellest, on olemas liibigi miinimumi seadus. Kas keegi on kuulnud? Mina ka eelnevalt ei olnud. Liibigi miinimumi seadus ütleb väga lihtsalt, et vee tünni mahtuvus ei sõltu mitte tünni kõrguseks. Mitte see palju me toodame toiduaineid näiteks või kui vähe meil on saastatus. Vaid vastu pidib madalema tünnilaua kõrgusest. Ehk meie kriisini, mis meid täpselt viib üks asi, mis selle nii-öelda käivitab, seda me täpselt teile öelda praegu ei saa. Ma ei saa öelda nii-öelda, et võlakirja mull kohe lõhkeb. Ma ei saa öelda, et derivatiivide mull lõhkeb. Derivatiivtehingutest lihtsalt üks fakt, et iga maakera elaniku kohta on tehtud 1 miljoni Eesti krooni, ehk 100 000 euro ulatuses tuleviku tehinguid, mis on nii-öelda enne olemata arv, kaasarvatud pantuneelid ja asjad. Et majandusest ma ka hiljem natukene räägin. Nii et mis selle nagu nii-öelda käivitab praeguse kriisi, väga raske öelda. Selle Limit of the Growth Rooma klubi raamatu täiendav analüüs oli aastal 2008, kus lihtsalt konstateeriti, et maakera on endiselt samal kursil. Et me jätkame ja ei ole toimunud suuri muutusi. No minu isiklik arvamus on see ka, et kuna tegemist on nii-öelda restartiga, nagu öeldud, on see restart Eesti, et midagi restartida peab mingi asja ära lõppema. Ja vastavalt kaose teooriale ongi nii, et kui mingisugune süsteem jõuab kriisi, siis ega eelnevalt me ei tea seda, mis seisab nii-öelda järgneval tasandil ees. Et põhimõtteliselt ühendab kaose teooria seda, et me jõuame bifurkatsiooni punktini, kus vana moodi enam ei saa, uut moodi ei osata ja on kaks võimalust. Et esiteks, kas süsteem reorganiseerub ümber ja ta saab hakkama nende probleemidega, millega ta madalamal tasemel hakkama ei saanud. Või siis vastupidi, süsteem nii-öelda kukub kokku. Need ümber organiseerumised on lihtsalt, ütleme näiteks feodalismil, kapitalismil üleminek või orjanduslikult korralt feodalismil üleminek, kus süsteem enam ei suutnud kõrgemale korrale üle minna, oli näiteks Rooma riigi kokkukukkumine peale 1000 aastast eksisteerimise.
Nii et mille järgi täpselt kriis tuleb, väga raske on ütelda, et me ei sõltu mitte kõigist ressurssidest, vaid sellest, mida meil kõige vähem napib, millega, mis on meie jaoks kriitilise tähtsusega. Näiteks praeguse hetkel on kriitilise tähtsusega juba interneti võrk, mis 20 aastat tagasi ei olnud. Edasi elektrivõrk ei olnud ju ligi 80 aastat tagasi kriitilise tähtsusega. Autoteede võrk 100 aastat. Sadakond aastat tagasi oli siin kanalite võrk, mis ehitati välja. Need kõik on praeguses hetkes kriitilise tähtsusega. Et üks võrk, mis kukub kokku, mõjutab kõike ülejäänud. Me oleme tegelikult nagu võrksüsteem. Näitan teile ühe toreda graafiku. Maailma nafta pakkumise kasv ja maailma sisemajanduse koguprodukti kasv. Eks see sama, et sisemajandus peaks kogu aeg kasvama 1%, 2 ja 5, et see on kõvasti aeglustunud. Kui me võrdleme seda nüüd nafta pakkumise kasvuga, siis on tegelikult täpselt üks üheselt suhteliselt võrdne, kuidas on alla poole läinud. Nii et ja kuna nafta kasvu pikaajaliselt ei saa olla, siis selline mantra ja lootus, et maailma majandus pikaajaliselt kasvab, on võimatu ja ei aita sellele kaasa ka kõik sellised nüüd raha trükkimised, mis tegelikkuses tähendavad raha ja väärtust ümber jagamist, mis meil lähemal ajal ka ees seisab. Hetkeolukord, milline on hetkeolukord? Põhimõtteliselt on see, et aastast 1850 kuni praeguseni on kulutatud ära 1000 triljonit naftat, barrelit, 1000 triljonit barrelit. Järgi on 1000 triljonit barrelit. Ja praeguse kulutamise juures 29 miljardit barrelit aastas jätkub naftat 33 aastaks. Et kui suur see arv on? Sisuliselt on nii, et me iga aasta põletame naftat ära 5-6 kilomeetrit, 6 võrtsjärve, see on korraga. Või siis teises küljest see arv on võrdne 800 ööpäeva Emajõe vee hulgaga. Et lihtsalt natukene väike arv üle ette kujutus. Nii et põhimõtteliselt ega ta veel otsa ei saa, nagu tulete aru saanud. Spekulatsioon on erinevaid, et kõige tõenäolisemalt ütleme enamus on öelnud, et aastaks 2030 hakkab see nii-öelda praegune tsivilisatsioon põhimõtteliselt kokku kollapsisse minema ja kokku kukkuma. Peale seda on väga raske edasi saada. Minul endal isiklikult ütlen, et mulle väga meeldiks, kui õigus on vandenud teoreetikutel ja on leitud alternatiivkütused ja null energia ja külm tuumareaktsioon ja mulle väga meeldiks, kui see tegelikult nagu toimiks. Aga noh, praegusel hetkel mulle ühtegi alust arvata, et see on niimoodi. Lisaks, nagu öeldud, et USA, kui kogu maailm kulutaks naftat nii nagu USA, siis on jätkuks 3 aastaks, aga juba praegu 75% naftast kulutatakse väljaspool USA-d. Ja põhimõtteliselt elanikkonna ja tehnoloogia kokku tõmbumine kestab aastani kuni 2100. Kohen varsti näitan teile ühte graafikut ka elanikkonna kasvu kohta. Aga see sama jutt natuke nii-öelda pildiliselt, ega me liiga kiiresti ei kõik on kasas. Kõigil on pilt selged, et siin on näha endised avastused, produktsioon ja tuleviku avastused. Ei ole ühtegi alust arvata, et tulevikus avastusi juurde tuleb. No, mul on väga hea meel, kui ma eksin ja avastatakse mingid suured maardlad, ma ei tea, kas siis Alaska all või siis kuskil põhjapooluselt. Loomulikult oleks mul hea meel. Aga noh, ma olen seda tükk aega öelnud, et minu jaoks on olukord see, et me sõidame praegu täie kiirusega kraavi. Ehk need muutused, mida üritatakse ette võtta, on see, kui ikkagi auto sõidab 120 km kiirusega vastu seina, seinani on 10 meetrit ja siis tõmmatakse kiirus 115 peale. Et praktiliselt ma ei näe siin ühtegi varianti. Tähendab ütleme see, et nagu süsteem kokku jookseb, see on enamäärgiline. Et tegelikuses on küsimus selles, et mis saab pärast edasi ja kuidas ehitada nii-öelda teist ja uut ühiskonda. See seda anekdooti teate, et see läheb väga hästi kokku, et Facebookis üks tuttav kirjutas, et süsinikdioksiidi tasand on ületanud selle kriitilise piiri, aga näe, midagi ei ole juhtunud. See on kliimamuutus, mis on nagu tulemas. Ja kui mees kukub alla pilve lõhkujalt ja on jõudnud 35. korrusel ja küsitakse, kuidas ta läheb, siis ütleb, ei, siia ei ole mitte midagi lahti. Mina ütleks, asju tuleb vaadata, kui protsessid ajas ja vaadata nii-öelda minevikku. No, see on nagu laiem teema, et nii-öelda kogu tsivilisatsioonide kokkukukkumised, millest on Oswald Spengler kirjutanud raamatu Õhtuma allakäik, et kui seda raamatut nagu lugeda, siis lihtsalt üks näide sealt. See raamat ilmutab 1920, kus ta kirjutas üks huvitava fakti, et lääne sivilisatsioon on allakäigul. Tehnoloogia areneb, aga see ei päästa meid.
ja ütles veel sellise asja, et aga ärge muretsege, enne kui midagi juhtub ja midagi see nii-öelda tsivilisatsiooni allakäik näha on, siis senised 1 ja 2 miljoni elanikuga linnad, nende asemel tulevad 10 ja 15 miljoni elanikega linnad ja alles need kurnavad nii-öelda põllumajandusmaa ümbert ära ja alles peale seda hakkab nii-öelda kollaks kätte jõudma. Aga see on jälle teema, mis ei ole mainstream meedias ja nii-öelda ajakirjanduses, aga kui uurida nii-öelda alateaduste asju, siis on see täiesti aru saadav, et ta ei saagi sinna minna lähemal ajal. Räägin nüüd veel natukene naftast, ühest olulisest asjast. Et nafta juures ja tootmise juures on hästi oluline energiatõhusus, mis tähendab seda, et me kulutame energiat, et naftat saada ja siis saame vastu energiat, mida me nii-öelda siis põletame ja kasutame näiteks autoga sõitmiseks. Kuid nafta on ja bensiin on tõeline imevedelik. Meil on 100 grammi seda vedelik, ütleme 125 grammi, nagu kohvi tassitäis. Ja sellest piisab 2 tonni auto viimiseks 2 kilomeetri kaugusele. See on täielik ime. Mõelge, kui palju me peaks inimtööjõudu selleks rakendama. Nii et see on, tänu sellele on meie tsivilisatsioon ka sellele tasandile jõudnud. Sellest arvust ma tahan teile natukene rääkida. Ütleme nii, et on 2 süsteemi, mis vajavad oma toimimiseks 50 ühikut energiat. No, inimkond on üldse kompleks süsteem, mis vajab kogu aeg sisend energiat. Vajavad 50 energiaühikut. Üks kulutab selle hankimiseks 10 ühikut ja teine kulutab 40 ühikut. See, kes kulutab 10 ühikut, tähendab arvan 50 jagada 10-ga võrdub 5. See, kes kulutab 40 ühikut, 50 jagada 40-ga on 1,25. Nii et see esimene on tunduvalt tõhusam. Samamoodi selleks, et inimühiskond toimida saaks, peab ta kogu aeg saama rohkem energiat. Me olemegi selle poolest, ütleme, looduses, loomadest erinevad, et meil on energiat natukene rohkem. Ja ütleme, inimkond tsivilisatsioon, ütleme seal ürkogukondlik kord ja selline öelda, alused tekkisid selle hetkel, kui see arv oli 3. Nii-öelda me saime, kulutasime energiat 3 korda vähem, kui me saime. Lääne tsivilisatsiooni toimimiseks, kriitiliseks arvuks peetakse 9. Ja kui me nüüd vaatame seda nii-öelda naftat, siis naftaga on asi väga lihtne. Kui naftat tootma hakati, siis nafta oli kätte saada kohe maa pinnal. Ja arv oli ligi 200. 20. aastatel arv oli 100. Tähendab, et ühe ühiku, mis me kulutasime nafta kätte saamiseks, me saime vastu 100 ühikut. Sealt tuli hästi suur rikkus. Ja loomulikult, kui me vaatame nii-öelda maakera arengut, siis ei ole ka mingit kahtlust, et noh, majanduse ja kõikide arengut rääkimata veel inimpopulatsiooni kasvust. Praeguseks hetkeks, aastaks 1990 oli see 41 ja praeguseks hetkeks on mõnedel arvutustel see 17. Et see on hästi kiirelt kahane. Kui me jõuame 9-1, siis me kogu energia kulutame selleks, et lihtsalt süsteemi püsti hoida. Nii et kriitiline piir on meil päris kiirelt kätte jõudmas. Vaatame seda sama nii-öelda nafta tootmist ja inimkonna populatsiooni. Need on ka väga selges korrelatsioonis. Et eriti on peale seda, kui kivisöelt mind üle naftale, toimus see nii-öelda hästi suur kasve. Et kui vaadata viimast 2000 aastat, siis on hästi huvitav see graafik, mis on kindlalt seotud energiaga. Kui me vaatame üldse inimest ja loodust, näiteks selline ütleme, et loodusseadus on, mis seostab omavahel liigi suuruse ja liikide arvu, mis tähendab seda, et sinivaalasid on alati vähem kui elevante, sest sinivaal on suurem. Ja elevante on alati vähem kui lambaid. Ja lambaid on alati vähem kui rotte. Ja kui vaadata seda skaalat, siis inimesi on maakeral cirka sama palju kui rotte. Et no rotte on 8 miljardit, inimesi on 7 miljardit. Ja arvestades seda skaalat, siis peaks inimeste arv olema erinevatel andmetel. Mõned ütlevad 10 miljonit, mõned ütlevad 500 000, ütleme sinna vahemikku. Et kui seda naftat ei ole, siis on välja pakutud selline tore graafik, et kui vaadata nii-öelda pikka ajalugu, et äkki me oleme siis lihtsalt samamoodi niukene nagu bakter, kes saab väga heal toite keskkonnas toitu ja siis annab otsad. Selle kohta toodi ühe näite, et looduses on neid niukseid näiteid olnud. St. Matthews'i saar, mis on Beringi meres, kuulub Ameerika Ühendriikidele, siis 1943 tulid sinna Ameerika sõjaväelased. Ja 1944 nad ütlesid, et seal on selline jube hea tore kliima, et see on hästi palju põdra sammalt, aga mitte ühtegi põtra ei ole. Ja sinna toodi siis 29 põhja põtra.
1944. aastal, et tahavad nagu liha süüa. Aga 1946 pidid nad, noh, nagu ikka sõjaväega, pidid ära minema seal, et aegalt tehakse mingil asju ja, ja põdrad jäti sinna. Ja mis seal siis nagu toimus? 1963 lennati seal tennukiga üle, tehti nii-öelda loendus ja avastati, et põtradel on seal väga hästi, et 6000 põtra loendati. Aga tundus, et nagu põdrasamblaga ei ole enam hästi. Ja 1966 mindi uuesti kohale, siis avastati, et põtru enam pole, aga kõik oli täis luustike. Ja avastati, et ikkagi 41 emaslooma oli elus, hästi kõhnad ja üks pull, kes oli ilmselt sigimisvõimetu. Nii et sellised, kus sivilisatsioon on oma ümbruskonna ära söönud, on eelmalt olnud. Nii-öelda lihavõtte saare lugu teate? Kõik teavad, täpselt nii. Et sisuliselt ütleme nii, et need protsessid ei erine suuremate ja väiksemate süsteemide puhul. Suuremates süsteemides võtavad need natuke nii-öelda kauem aega. Nii et ütleme nii, et olukord ei ole hetkel kiita. Siis on erinevad graafikud selle kohta, et kuidas alla minek on. Siin on nii-öelda teadlaste tehtud. Et mitte ükski graafik ei näita seda, et nafta tootmine saaks lõputult kasvada. Noh, majandusprognoosid tahavad seda muidugi ütelda, et ikkagi kasvame lõputult, et minu jaoks on see ikkagi selgelt võimatu. Nüüd räägin teile veel mõne sõnaga alternatiivides ka, lihtsalt nimetan need ära. Alternatiive on mitmeid. Esiteksin nii-öelda, mis numraks maha ka, biokütus. Et biokütuse puhul on see sama nii-öelda tema see energiatõhusus suhteliselt väike, et kuna me praegus hetkel kasutame naftat biokütuste tootmiseks, siis me saame teda toota, aga tegelikult ei ole see lahendus. See on nagu täiesti selge. Teiseks kivisüsi. Kivisöega on kõige parem olukord, sest seda jätkub aastani 2150. Kivisööle ei saa transporti väga kergelt üle viia. See on väga keeruline ja kivisöö puhul on tema kasutegur on, võtame tähendab, energiakadu on 50% ja kasutegur on ka kaks korda väiksem, nii et ligi neli korda on tema nii-öelda efektiivsus väiksem või kogusest on nii-öelda väiksem. Edasi on siis elekter. Elekteri sobi samuti lennukitele, laevadele, traktoritele. See eeldaks kogu infrastruktuuri muutumist, mida ma ka praegusel hetkel nagu ei näe. Kõige selle juures on lisaprobleem muidugi süsinikdioksiidi eraldumine. Pigiliivad ja kildagaas. Jällegi väga madal energiatõhusus. Sellepärast, et nagu te teate, et majanduses väga lihtsalt manipuleeritakse nii-öelda arvudega, sisemajanduse kogu produkti ja teiste arvudega. Pigiliiva puhul öeldakse, et energiatõhusus on 5-6, aga tegelikult ei hinnatakse see koos kasutatava gaasiga. Nii et reaalselt on ta 3, et kui gaasi kasutada ei ole. Päikeseenergia. Päikeseenergia on üks kõige parem alternatiiv. Et kui 0,5% maapinnast panna 15% efektiivsusega paneelidega, siis sellest piisaks kogu inimkonna jaoks. Kahjuks on see tehnoloogia praegusel hetkel väga kallis ja noh, mingit teoreetilise võimalusi on, et sealt võiks tulla lahendus. Väga hea on ka hüdroenergia. Hüdroenergia energiatõhusus on kõige suurem kuni 300. Noh, muidugi seal on muidugi nii-öelda ka piiratud palju neid juurde teha. Tuuleenergia energiatõhusus on 18-30, ka väga kasulik. On mingisugused lahendused, aga seal on 1-2% praegusel hetkel. Tuumaenergia. Tuumaenergia jaamu on maailmas hetkel 439. Selleks, et maailma hetke kütuse probleemi lahendada, oleks vaja neid 2500. Ja ma ei tea, paljuks selleks peaks uraani tootma ja asju, et noh, seal nagu ka selgelt nagu lahendust ei ole. Mis ma nagu kokkuvõtteks tahaks ütelda, et sivilisatsioon läbib lähemal ajal bifurkatsiooni punkti. See on kaose teoorias tuntud termin, kus sündmused arenevad kas ühes või teises suunas ja mille lõpptulemust me ei oska ette näha. Ka mina ei oska ette näha, mis pärast seda toimub. Mina loodan, et sivilisatsioon areneb kõrgemale tasandile, et meil ei tule nii-öelda sellist nii-öelda pimedat keskaega. Sest esiteks naftatipp on vältimatu. Meelest ei järeldata, et seda pimedat keskaega ei tule kaos. Ma loodan. Ma räägin lootusest, ma räägin üldse järeldusi on, ennustamine on väga, väga niukene tänamatu töö ja ma püüan seda nagu mitte teha, ma püüan suudata nagu öelda minevikku mingitele hetkedele ekstrapoleerida praegust olukorda. Ma kohe lähme nii-öelda loengu võibolla teise poole jõudu, saame nagu majandust natukene rääkida. Energia ja majandus on omavahel olemuslikult seotud ja palju rohkem seotud kui majandusteooriad arvavad. Et majandusteooriad tegelikult energiateooriatega ei taheta siduda.
naftavoog on asendamatu hetkel. Kui ta asendub, mul on hästi hea meel, kui selle, seda loengut saab näidata kui nii-öelda täieliku inimkonna rumaluse tippu. Ja meie varustatus esmavajalikuga sõltub globaalmajanduse toimimisest. See, kui palju nii-öelda globaalne majandus on omavahel seotud, seda selle peale me tavaliselt ei mõtle, mis moodi siin need kaubad liiguvad, aga nad liiguvad väga palju, ütleme nii. Ja mul ei ole ka mingit kahtlust, et börsid ja laenuturg lähevad kollapsisse koos kahaneva majandusega. Et 2008 olid nii-öelda õied, varsti hakkavad alles viljad tulema. Et rääksin just Balti laevaremundi tehase ühe omaniku, kes ütles, et praegu on kõik märgid täpselt samasugune nagu 2008. Et juhul, kui sa saad võtta laeva tegemisse, mis ei tooda sulle kahjumit, kasumist oli üldse juttu, et kahjumit, et sa ei pea inimesi lahti laskma ja infrastruktuuri ülal pidama, et siis on juba väga hästi. Nii-öelda suund on hästi lihtne. Ja mis siis nagu edasi? No, edasi ütleks niimoodi, et nagu kuda kuskil Karupoeg Puhhi raamatus selline tore lause, et kui me kohe suunda ei muuda, siis me jõuamegi varsti sinna, kuhu me oleme suundumas. Et minu on hästi selge ja lihtne. Ja siin koha peal ma teeks nüüd esimese 5-minutilise pausi. Annaks teile võimaluse nüüd, kuna nagu te aru saate, et minu mõtteviis ei ole see, mida me nagu ajalehest loeme. Ja ma loen natuke teistsuguseid raamatuid, aitan neid välja anda, siis ühed raamatud psühholoogialal, kus ma ka ei ole väga populaarne, on mul siin laua peal. Kui kedagi huvitab, siis on võimalik neid osta tunduvalt odama hinnaga kui raamatupoodides. Et nüüd on meil 5-minutiline vaheaeg, siis me räägime natukene rahast, raha olemusest ja natukene finantskriisidest.